North East Penis Kang rat an non neli kedo lake Volongkom Aji mate Langpher havar daksi neli non neli do. Pi pu dak kedo kom apote non ladak Keche aso, Keche aso ladak pi pulo kedo aron re pen dak kedo pen aputhaksi non dak Volongkom Aji LRNA atum pen KSA atum chingrumsi pini dak Volongkom Aji along hithi adung alongsi labangso eviction non klembomlo. Pi pu ma klembom pulote alangtum kedamtang arni pen, kedamtang arni pen je longle lapusonsi kaprek alongle, Karbi alongle mate ili Arleng alongle si alangtum kacherai aphansi itum kebor-i pen ajok pini itum dak Mintu Das pu labangso Keche si aso abang ladak hem kacheraiji aphan mate hem kacheraiji aphansi alangtum non bor-i si non KSA lapen LRNA atum chingrum pensi non labangso asai non klem ponbomlo. Choro parpilo KSA atum aphan semi LRNA klembangphu atum choro parpilo je lapuson asai klem. Lapuson aksi non Volongkom Aji ahavar apirthe along semi lapuson aksi kaprek kaprek adim semi je longle kacherai atum semi dolang lapen ili Arleng atum semi je lasonsi kacherai pon mekji aphan bang aso aphan kosonsi longle kipi pen kepek pado pen lason kacherai mekji aphansi kado yang sini si non eviction semi pu klem klem mumlo je Mintu Das pu labangso Keche asi aso ahem non itum pon bomlo si na ke guna lapu ke Volongkom Aji asi choro parpilo si alangtum aphan semi raikom segi atum semi dolo lapen dak lason dak si kaprek kaprek atum semi kache asong de kacherap dak dolo. Lasi non itum aphan thek pulo je Keche asi nam dak dolo lake Mintu Das pu ahemlo. Lasi dak itum mana apor lote mo chinipo je ko-ansi ahok ma pen ko-ansi bihok ma mo hala LRNA atum pen ba KSA atum pen le itum aso so mo chingki janam nona. Langlo. Lasi un-an ke itum LRNA atum pen ba KSA atum pen itum kachingki chethan nangji aphan itum bor-i pon lonang. Lapen kopi pon ma pen koson ma antum pen itum klardak pen antum itum chini pon lonang. Tangte non itum LRNA atum a-president semi do pen KSA klembangphu semi do alangtum pen asapso itum chingki chethan nam lonang. Tangte non itum LRNA mate dak Volongkom Aji along Riso Nimso Chingthur abangso kongchungbang mate president ang pen asapso lam chingdam nang. Tangte labangso alam aputhak ang pilo thanji ke rat ham. Lalo, kethan ponji alam ke lalo. Alongtin ta ilitum khei aphan kachesonglo pute, khei kachesong along ke lahai ilitum kelang pon nang ke lalo. Keche kebi atum ilitum alongle phelang kosonsi nangkecherai longpoplo. Laso nangpacherai longle aphan ilitum angkur pen rit arlip pon pensi lang pon nangpo. Ako non son son sai ilitum kelang pon ajoine. Komatsi chokchokche dak pen chini pisi pini ke nanglitum rat ang ta theklonglo. Nelitum pini an ke ladak la eviction a-drive le klem-ik longlo. Lasi kevangji arni lason dolang, nelitum klem pon bomlang. Choro parpilo pen itum klardak pen itum aphan than nangji pulo si non. Tangte mo kaprek le ako itum paklang pon dunlang. Thik dak ta. Arni chingklui pen kachesong, pini jo, Volongkom Aji along. Isi asai angdeng an kechunlo. At kachesong ajoine pen pini keche, keche aso. Volongkom Aji along bang, cherai dak ajoine lo. Dopiklang, lake nelitum kevangji arni ta council kachari lapen 1959 laso Mikir Act ahin pen longle transferable laso Act ahin pen nelitum chesong ponbomji. Lasi pini jasemet labangke kadokave asong atum anta kachini ponlo, alongtin ahavar ta lason athak kachesong pon pado ponlo pu nelitum ahavar pini keche kebe atum pen chepajok un longpo. Tangte labangso alongle non la eviction keklem laso ahemphu ke komat lone nangtum chingkun? Lake pinilo Jawaharlal Ingti, alangli ke center, lasi ningkan ke-ong pen alangli laso alongle kenam et aphi, pini et aphi tame alang bang lasonsi dobom, midu ta pipe lapensi non ke ne longle pu alang bang chekrong. Lasi alang hala false pini sono pon dan potro hala aphrang la Ingti asangho kenamdun amonit pini hala ke non chevo-elo, halaso amen pensi alang nephan dan nangpi-elo pu kachekrong pon. Laso keche aso bang. Lasi lahai ahormu ta verify lap aphi bangke nelitum bangke pilo lake fake si kelong ponlo. Tangte nangtum non la eviction klemdet pen aphi laso non la fake pu, non ason son la pu ahemphu kachekrong ta ba aphuthak nangtum kopilo akangsai pado-i ke? Nelitum ingsai ponbomlo, ako ritarlip ta ritarlip ponbomlo, lason a pini ponbomlo, long ta long ponbomlo, laso atengsi nelitum ako klem ponbomlo. Lapuson thakthaksi langdam lapte Langpher ahavar along ke pen an keche kebe aso atum do lapen ajahak atum ke kevang mi atum ta do, lahai ke alongle amen ho ahemphu pu ta kave pen pen kachekrong atum ta do, lahai aphuthak ke nangtum pilo pupo ke? Laso aphuthak ta nelitum lasi jasemet la nelitum a-team pen ke lake ingtontelo, kaike ta tarli ponbompo, ako methang a-Karbi atum kedukdet keboidet atum longle phelang hako pen chipidet ajoine non latum anta pajok ponthupo, ako nelitum ajahak a-case ke nelitum deng ponbomlo, lasi la mo ephrang kevangji arni si ako nangpachini ponthubompo. Laso along la ilitum Langpher a-MAC mate local EM pana cherapdun dolo la? Lake nelitum ke individual si, individual mane nelitum asong pensi do, lake nelitum nani political kachari pen toho lahai mane nangketoi pu aphan kali, mate methang a-Karbi atum an chepajok pon nangji pu kachematha pensi laso asai ke kedeng ponlo. Kevangji arni tangke, athe non nelitum klem ponbom, ritarli ponbom, ako evidence mokha ta long ponbomlo, lapen ako process a process ik bomlo.